Ngai kublaya pi haga kerteng ke batiang tam ke jong try Jesus Khrist. Sa sien pa lagi ski, tungin lay pusan na gaktian ke jong blay. Bangin ya pulya na ke shiti shiki Philippi, kala nong ke banding kong ke kot ke ba arpuway. Ki kintian ki bong, namar yang ya ke ban ke long Khrist. Bat ke ban yap ke long ke jingmyntoi keng. Kini ki long ki kintian ke jong Apostle Paul. Hakba Ukraine kini ke kintian. Kumu beriu jong ke jengat. Ubadan ya ke jing skaus kem. Ya ke jing babam jukot. Badan ru ya kata ke jing skaus kem. Ya ke jing temu ke jong blay. Hagni ke pertai. Ka kintian ke bu Apostle Paul Ukraine nang ni kalong ke jing ikai. Ke bakodor na ke bentar jongi. Ke banding kong. Ulongi ni ke kintian. Namari yang ai ke ban ke long Khrist. Kai ke jingmut jong ni ke kintian ban ke long Khrist. Ke jingmut jong ka long ke jingem hagri ke pertai ke dei ban long na ke benta ke buram ke jong try Jisu. Ke jingem hagri ke pertai ke dei ban long na ke benta ban pendap ya ke jing temu ke jong blai hag ban penbenai ke gospel ban long ke jing shai shikiway. Bat ban ra ru ya ke jing plai luet ke belong ke jing shisha ke bahau Khrist Jisu. Bat de shisha ke jing kalong ke badon jingmat larangi skot hu ya ke jing temu ke jong blai ke bau blai la bu ingi ha ke pertai. Lem kumta ke jing kalong ke bathala. De henrengi ayo yo blai bakum ke bangai ni skot hu blai bu ingi ha ke pertai. Hoi Kajingnya maka pertai ni kendo shibun jat kajing kendo. Kadang kepor ngidan hajrong lom. Kadang kepor ngisngo pengidan tem. Kadang kepor ngisngo bamdan jing Kadang kepor ngi kendo ye kajing le. Tian rengi so tu ye kini kawai. Ba compare ke kajing identity hagri ke pertai. Kajing kabangi haban pelajing mot kalong. Kumlong nagabenta kaburam kajutrai. Larangi na ke benta jong Khrist. Aku apa pintep. Pakai jing hagri ke pertai. Kamlong ke baleno Larangi na ke benta jong Khrist. Ngin long ke jing shai. Hagri ke pertai ke badum. Namaru Jesus Khrist ulong ke jing shai. Baru ai ke jing shai hangi. Bangin la ban long ke jing shai pad. Syakani ke jing dum. Ke badan hagri ke pertai. Tiket mabu Apostle Paul wang ni ke kintian. Bandon hagri ke do. Kalong ke bakam don kam. Nak ke benta. Ki mensing ke bakodor ke badan saudong. Ke jingem ke jongi. Ila banlong ke jingkerku nak ke benta jongki. Lara pilong wukpa ke yeng. Penum la banlong jingkerku. Anda flalet no nak ke pertai. Rekat badang pila keng ban pendap. Yaki kamram. Banlong ke jingkerku ya ke yeng kesem. Filong ke keme, fidani ke benta ke bakrau, na ke benta ke yeng kesem bagi kuon kikti. Na filong ki kuon, fidani ke benta ke bakrau ya ke ban pendap. Ya ke jing kot, bat ke jing ai ke bau blai, ula ai kerpang ha ke jing ke jongi. Tadene te ke dau ke jing mani ke pertai kalong da shisha ke bakordor, bat ke badan jingwat. Den reyem de ban klet, pa ke jing ha ke pertai pat, kamlong bom jukot. Kadon ke jingkot, hagawai ke singi ha ban leit no. Wa Apostle Paul ha Ukraine ke jing shisha jong ke jing Umdan ke jing sngau kuslai, umdan ke jing sngau shep tieng. Penban ha bakren sepang ke jing leit no anak ke pertai. Wong kalong ke jing myntoi ke bakrau. Nambar ha bangan leit no anak ni ngandon baru try junam. Kalong ke jing keman, kam tam ke jing ke belalait no na ke jing ke jing le ki umat ke jing ketang ke jing tenju ke baharu kom namar ke jing hadir jong ni ke pertai kalong sya ke jing ke bala kerku te dene te dau ire kwa her bahagawai ke singi ngendan baru try ha ke jaka ke bola pun kre na ke benta jongi Jesus Khrist wang ke semban wat ki kuslai na ke donot. Namagal leit ban pen kre ke jaka na ke benta jongpi.
ka jing pen kre ka jung trai ne ka benta jungi ka jaka ka long da shisha ngai scam ka jaka ka ba internet par ka jaka ka ba ai jing kemen ai jing hun ka ba omdan thlet ban batai ten re ken ma ba kat bangi dang sa pada ka pertai tungin long ka jing kerku sheki wai tungin long ka jing myntoi na ka benta ki brio baro saudong khnang ye ka bagi laban pendap ye ka jing thmu ka jong play par bangin yo rui ka bairong ka bati biang ondang ile sham baru try mar khamat ti to ble ka jing sok on kurkhui pi ni ka singi baro ka wai par wanam klan u ble u e de pi da ka jing e pa pam chukot par u e de pi kumba pilong amen.